Tiko na turaga kei na marama, na gone, na cauravou, da mai soqo vata tiko e dua na soqo vinaka, na soqo ni siga nikua. Ia na siga nikua, au vakabauta e dua na siga marautaki vei au ni sa oti e vica vata na vula au qai butuka tale mai na noda vualiku. Kila sa viavia oti mai ga e vula vitu se vula walu. Tarai keda voli na mate qo na COVID-19. Koto mai vei keda levu na dredre, levu na ivukivuki ni bula vou eda vulica. Ia vakavinavinaka vua na Kalou ni vakavotaki noqu bula meu rawa ni mai butuka tale na nomudou dela ni yavu na turaga. Au kila niu se gole mai ke, au a se lai raica na borehole ena yabaki beka sa oti ena koronivuli. Vakavinavinaka niu mai raica tale nikua, ko mai tiko ena kena mai tavoci tiko na wai savasava ena nomudou lewe tikotiko na turaga kei na marama. Na kena mai dola tiko na wai savasava oqo, e dua na gauna vinaka vei kemuni, ka gauna vinaka tale ga vei keitou na veiqaravi na matanitu. Baleta oqo na kena vakadrodroi na wai savasava ki na veivuvale yadudua kece e Viti, e dua na bolebole levu ni matanitu. Baleta ni volai koto ena yavu ni vakavulewa na 2013, ni sa tiko na noda dodonu na lewe i Viti kece me yacovi keda na wai vinaka, na wai savasava. E bolebole levu tiko na tabana ni matanitu na kena sagai me vakayacori na ka e volai ena yavu ni vakavulewa. Ia, au vakavinavinaka vei kemudou na turaga kei na marama, na lewe ni tikotiko oqo vata kei kemudou mai koronivuli, ena nomuni vosota tiko mai vakadede na kena sagai tiko me drodro mai vei kemuni na wai savasava. Ia nikua dua na siga ni marau, dua na siga ni reki, na siga ni vakavinavinaka. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena, me vaka na veiqaraqaravi e vakaraitaka tiko na gauna ena qai yaco ga mai. Na wai eda sa gunuva tiko, na wai e lako tu mai na boto ni qele e ra. Se tu makawa na wai qo. Se tu makawa mai liu sara. Na wai ga e drodro mai na uca, curu sobu na loma ni qele, sa qai lai tiko na vanua me tavoloni ka maroroi tiko kina. Sa qai kena gauna nikua, dou sa na vakila na turaga, na wai sa maroroi tu mai vakabalavu na loma ni qele, sa kau cake tale mai mo ni mai gunu kina. Na wai, wai savasava, e dua na ka e bibi vei keda, tabu saka yani na tamata. E dua na ka e dau vakatau kina na noda bula. E dua na ka e vakabalavutaka na noda bula. Ke tiko na wai vinaka, e vinaka kina na bula. Ke sega ni vinaka na wai, ena basika tale kina na veimataqali mate e dau vakavu vei keda ena vuku ni kena sega ni tiko na wai. Au sa vakaraitaka oti, Na yavu ni vakabulewa e tiko kina na noda dodonu na lewe i Viti me drodrovi keda mai na wai savasava. E rua na tabana ni matanitu era veiqaravi tiko kina. Dua na tabana ni Water Authority, eratou dau raica na wai e drodro ga mai na veiuciwai se na vanua e vure mai na dalivanua mamaca. Ka tiko tale ga na tabana oqo, na tabana ni matanitu, na Mineral Resources Department. Na iyaubula ka dau veivuke tiko na kena qivati na wai. Rawa ni drodro tale ga mai kina ka vakayagataki na wai sa tu rawa ena loma ni qele. Ena loma ni tuvatuva rabailevu ni matanitu, na ituvatuva yabaki 5 vata kei na nona tuvatuva yabaki 20, e biu tiko kina e dua na takete ni matanitu me kakua tale ni vavo e dua na matavuvale, na vuvale kece e Viti me drodrovi ira na wai savasava kei na wai vinaka. Oqo e dua na takete vakaitamera. Takete vakaitamera, baleta sa ra da lelevu, eda dui tutu, eda veiyawaki ena vanua eda tu kina. Vakabibi na kena sagai tu na matanitu me kakua ni ra gunu ga na wai savasava o ira na tiko na veikoro vavalagi, me da gunu tale ga na dabeca tu na noda soso, na tui vanua, dabeca tu na noda veikorokoro. Au mani vata tale tiko ga na vakasama ni tuvatuva ni matanitu cokovata i vuravura ka vakabibitaka tu e dua na kena vosa vakapalagi tu na SDG 6, Sustainable Development Goal 6. Ena kena sagai i vuravura taucoko me rawa vei keda kece lewe i vuravura na wai vinaka, na wai savasava. Au vakavinavinaka tiko kina vua na tabana ni iyaubula ena ratou vakaraica voli mai ni Viti dau levu na kerekere, dau levu na kerekere dau yaco mai ena tabana oqo me mai qivati na wai. Vakavinavinaka tiko vei ratou na kena vakailesilesi. Ratou dabe tiko nikua, au raica ni ra tiko maliwai keda tiko na siga nikua ena kena dau lai vaqarai na wai, dikevi me laurai na wai, laurai, kau cake mai na wai, laurai wai vinaka se sega ni wai vinaka. Sa qai dau tu tale na nodratou itavi me ratou vakadrodroya kei na veimatavuvale, kena sagai me vakadrodro mai na noda matavuvale yadudua na wai vinaka oqo. Mai na gauna e tekivu kina na program oqo ena loma ni matanitu, ena loma ni tabana ni qele vata kei na iyaubula, mai na yabaki 2015, sa sivia 6000 na lewe ni vanua era sa gunu mai na wai qivati ka ratou qivata tiko na tabana ni Mineral Resources Department. 6000 na lewe ni vanua. Au rogoca tiko na italanoa na ka ratou vakaraitaka vei au na noqu vakailesilesi ni nodratou koro i ke i Sese vata kei na koronivuli. Ka ni vakaraitaka tale tiko ga na turaga ni da veiqaravi tiko ni dau yaco tiko vei keda na leqa ni wai. Ia, da vakavinavinaka na ilavo sa biuta mai na matanitu me mai sotavi kina na leqa oqo. E sivia tiko e 106,000 na dola ena wai oqo, me na rawa ni vagunuva tiko na le 140 ka tiko na loma ni koro, vata kei na lewe 131 na gonevuli era volivoli ena nodratou koronivuli ena Volivoli Primary School. Ena project oqo, ena wai oqo, sa nuitaka tiko na matanitu ni na rawa ni na vakila kina na wai vinaka, ka na vakavinaka tale ga na vakatagedegede ni bula ni sotava tiko ena veisiga. Ia kena dua noqu vakamamasu ni sa yaco mai na wai oqo, ni da kakua ni guilecava na veigaunisala eda dau gunu kina e liu. Vakabauta ni se tiko ga na nomudou ivurevure ni wai makawa, ni kakua ni bilivi vakadua koya. E dua tale ga na wai dau vakarautaka vei keda na Kalou dau lutu mai lomalagi. Na wai oqo e tiko tale ga kina ratou veiqaravi na Water Authority of Fiji, era dau veivuke na taqe ni sa lutu mai na wai ya, da saga me da maroroya tale ga me rawa ni yaga vei keda. Me rawa ni ratou qai veiqaravi vata na wai qivati mai, na wai makawa sa tiko vei kemudou mai nomudou ivaso, vata kei na wai e lutu mai lagi. Ni ratou na vakayagataki vinaka oqo, eratou na veisolisoli, ena rawa ni balavu kina na cici ni kena vakadrodroi tiko mai na wai savasava ena loma ni nodatou koro. Au vakabauta ni sa na vakayacori oti vei keda na loma ni koro na veivakararamataki ena kena maroroi na wai, ena kena qaravi. Nuitaka ni sa na vakayacori oti na veivakararamataki ya ka sa dei tiko vei keda na itukutuku sa ratou mai vakaraitaka na vakailesilesi. E dua tale ga na tikina na via vakabibitaka vei keda na nodra dau vakaitavi tale ga na marama ena kena laurai tiko na noda wai. Kila ni levu na gauna e dau leqa kina na wai, o ira na marama e dau vakila sara ga vakalevu na kena leqa. Na ka ni leqa ni kakana, leqa ni ka ni savasava. E dau vinaka tale ga me ra dau vakaitavitaki ena komiti ni wai, na komiti e qarava tiko na wai, me rawa ni basika tale ga mai kina na nodra nanuma na marama ena noda loma ni koro. Na dua tale na tikina oqo e sa dau vakadreta tiko na matanitu me rawa ni ra dau oka tale ga mai na marama ena komiti ni wai ni nomudou lewe tikotiko. Ni sa mai dola na wai, kemudou na gone turaga, ena nomudou lewe tikotiko, vakatale kina koronivuli, sa na solia vei kemudou na matanitu na wai. Sa na nomudou itavi na komiti ni wai ena loma ni koro, vakatale kina vei iratou na komiti ni koronivuli me ratou na qarava. Na duri au vakabauta sa na tiko na kena komiti, sa na solia na matanitu mo dou sa na qarava. Mai na veisiga sa tu i matada oqo me yacova na gauna qai oti ga mai kina na wai oqo. Na itavi ni kena raici tiko me drodro vakavinaka na wai, vakavinakataki tiko, me maroroi tiko, sa na tiko vei kemudou na vakailesilesi ni koronivuli, ka vakatale kina ki vua na, vei kemudou na lewe ni komiti ni wai vata kei na turaga ni koro. Sa noqu kerekere ki vei keda kece na lewe ni vanua me da solia na noda veitokoni vei iratou na komiti ni wai. So na vanua au sa lako kina e Viti, e sega sara ga ni yavala na komiti ni wai. Sega sara ga ni yavala tu, rawa ni dua ga na leqa lailai era kere veivuke tu, veivuke tale, ia ke a yavala ga na komiti ni wai ke qaravi ga vakavinaka na leqa lailai ya. Sa noqu masu tiko na loma ni koro ni solia na nomuni yalo ni veitokoni vei iratou na komiti ni wai ena kena maroroi tiko na iyau sa tiko ena loma ni koro, na borehole sa mai cakacaka tiko vei keda. A noqu vakamamasu tale ga na borehole oqo, kena vakamuri vakavinaka na ka ratou sa biuta tiko mai na kena dau, na totolo ni kena pamutaki mai na wai me kakua ni vakasivia. Me yacova tiko ga na yalayala sa ratou biuta tiko. Kena vakamuri vakavinaka ya, ena balavu na kena vakayagataki tiko na wai oqo. Ke sa sivia na kena totolo ni kena pamutaki, ena lai maca, ena lai duka tale, ena rawa ni valeqa tale na vakatagedegede ni wai ni gunuva tiko. Tikina au sa nuitaka, so na gauna da sa dau temaki, da sa taki tiko ga mai keri. Na karona da qai taki vakasivia, qai mai leqa tale na noda borehole. Na tikina oqo sa noqu vakamamasu vei keda na lewe ni koro me da raica tiko na tikina ya, na recommended pumping rate. Vata kei na gauna, na balavu ni gauna e pamu kina e dua na siga. Ke donu me pamu ga ena 1 se 2 se 3 na aua, me da dabe ga i kea. Ke sa na sivia, ena lai maca tale. E vakayalayala tiko na levu ni wai e tiko e ra qo. E sa ra dika mai na kena dau, vakabauta sa ra veivakararamataki kina. Sa noqu vakamamasu mo ni kerekere mo ni vakamuria me rawa ni balavu na kena cici tiko na wai qo. Me rawa ni lako tiko ga mai vei kemuni na wai vinaka vata kei na wai savasava. Au via taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka vei iratou na neitou vakalesilesi. Vakalesilesi era mai tiko voli ena kena mai qaravi. Au vakabauta tale ga niu qai mai raica toka na itukutuku ratou vakaraitaka vei au noqu vakalesilesi. Ia na turaga beka mai veiliutaki toka na veiqaravi i ke, keitou sa buniti koya oti mai Suva. Ia mai tauvi koya tale ga ni ke na COVID-19. Se yaco beka ni Suva, tauvi koya na COVID-19. Sa lai valeqai tale kina noqu bula. Ia vakavinavinaka vei ira na vakalesilesi era mai vosota tu vakabalavu. Mai na ni COVID-19, au kila ni levu vei ira tu ga na nodra vuvale mai Suva, ra tiko voli ga i Vanua Levu, ra veiqaravi voli, ra veiqaravi ni COVID-19. Vakavinavinaka vei ira na vakalesilesi era tiko nikua, vata kei ira sega ni tiko, vata kei ira era sa mai mate tale ga. Ena kena qaravi voli, kena vakasagai e vakadrodroi na wai vinaka, na wai savasava ki vei keda kece na lewe i Viti. Au sa nuitaka tiko ni dua na siganisucu vinaka vei keda qo ni sa tiko na wai savasava. A bibi vei ira na noda gone, vinaka vei ira na lalai. Dua na siganisucu me na marautaki vakavinaka. Nuitaka tale ga sa yaco mai na gauna ni vakatawase me maroroi toka na wai. Wai vinaka ni Laugunu me sa maroroi toka vinaka me wai ni Laugunu. Me ra wai tale eso qai vakataki tale na veika tale eso. Sa noqu masu me na dua na siganisucu vinaka vei keda, ka sa ka dokai sara kina vei au mo mai tiko ena kena mai tavoci tiko na wai na koro vakaturaga i Kesese, vakatale kina na koronivuli na Volivoli Primary School Borehole Project. Na mai tiko na turaga na marama, masi vata boi na tou loma ni koro, Nodatou lomani tikotiko eke, ni tiko na vale ni sense ni koronivuli kei na qasenivuli. Mai dua tiko na noqu itavi vosa vei keda na siga levu ni siga nikua. Sa vaka toka ga mai kemuni.